कानपुरो खरकसा बरैनि बयफ्रेन्ड बास्को बिसिंगो 45 मिनिट जरा रमै आर जागाओ हुइजागै तंखा बास्को बिसिंगो खबजा खलायै Puilao hinke to bo bini girlfriend bai nogo kebo korei bini romo hinni malaina thangmani hinke achomsa jorao bini nokni bini kaki achomsa phairima bai o sulano boro huina huya ongoi kunu jagao kon jaga manliya paithago Basko bisingo jobuikha o bini girlfriend gangke bini yang kaki bo kisa daud ongjak thangka nok bisingo sabotong saimani thangka hinke daud ongma bai bo naitukha tei lokorokno nuhunui sekrok khlairikha phiaba ar jagani lokorok kebo phano biswas khlaiya o bini kakini kokno bor jagao tongchuki tola naitukha kunakuni naitukha phiaba kunu jagao phano manliya atrango hinke to tala rajak hinke talano khuluk dihin chao hinke to Trang bisingo si hingka hingke tala borojak ar jagao borok tongoi manani oboka hai kunu dino possible ya tamni hingke ar jagao oxygen tongla amsuk chikonsa jagao taise borok bo half mandrop se ongnai ar jagao kuno oxygen man ya ar jagao tongoi siman ya amsuk minute kolok jora romoi hingke bono cover hinlai tongaikha tangai cherai rokno omoka haike blame khlai hinai haipano bini kokno clear khlainani bagai ar jagani borok rok to bo baskono khulugui naima bai ar jagao kubuino kubui bini kok tuino jela khoroksa ongkhorui nukjagui phaikha phiaba ko kaisa sanani mochongo borok naitugui tongpuru kun jagao phani mania ongoi borok ar jorao kifilnano naitongmani phiaba amsuk minute jora kolok romoi nogo naitokma bai jorao belai kheno lai thangma bai bisingo to oxygen korei ni bagui bo hama thakti ongoi tongkha taise tala rejak aboni bagui hama thakti pra ongma bai otrang bo kisa loliwei kisa pungui rima bai shok onglaikha o bisingo no tongo o borok huijajak hinai haike shok ongma bai borok khuluk naima bai nukha borok kothang no aro chopjak eba dajak hinke o borok belai kheno bokrok bihimjak lengtui ongoi tongkha o ongkhorui phaimani jorao hinke puila norok o video no first to last nai naikradi आगा देख लो अब साहब हम झूठ बोल रहे हैं हम झूठ बोल रहा है आगा दिखा जाओ आओ करके तुम बाहर हो चलो आओ बाहर आओ तुम इधर आओ बाबा जा टूट है बाबा मैं प्लेट बाहर चलो उसको बाहर मारी बाहर आओ पहले लड़की चलो उसको अस्पताल ले चलो बाहर ना कैसा अस्पताल ले चलन अरे देखो उसका वीडियो बना रहा है कुछ सब दिखाओ चल मर जाता अभी वो कैसे मर जाता अब नहीं अब मर जाते हैं और उनके लड़का बच्चा नहीं से बंद है नहीं उनके लड़का बच्चा नहीं hinke norok oro khana wai man khana nokni borok rok sok ongoi joto jagao no naituka phiaba kuno jagao phano naitugui manliya haike basko simino naituknani tongsio ar jagao simino borok hapmandrop jaga tongo hinke o burino basko ni chabi sanma bai burui rina gosia ongoi tongo haike joborjosti sanma bai o buri bo rina muchungya phano rukha hinke haike basko ni chabi khulukma bai baksana o borok bo ongkhorui hama phopho ongoi ar jagao no lengnani nai tongkha je basko bisingni ongkhori phaimani chela borokni parani no sinijak nukjak borok no hini saimanka shukrobar ni salo o burini buta tractor chalogo hingangke tractor talangoi phataro ongkhori thangka boni samongo tei buma bufabo joto janija kam khetrogo thanglaikha haike nogo kebo korei jorao haike borok malainani planning khlaima bai mabo malai laikha hingke borok phai rema bai asopsa haike basko bisingo dawai rema bai bini langma choi thangkamo tei koyek second ni bagui jotoni slai swkang puilao hingka ke burui ke bonogo korei sujuk naiui o channel call khlaihorka bini nogo nuhunkha kebo korei ni sujuk naiui hingka ke o chelabo 11:30 digio
bai kawi bini nogo sokpaikha haike borok malaikha tei kok salaika kok salaimani koyek minute ni yagulo kheno borok ni nogo boni kaki no ganani no asporos ni hingka hingke borok ni nogo phaima bai doga khaprejak nokha haike srapjak kheda chomtongma bai saimanka bisingo chwlani khorang bo khnawi tongo hinui hingke doga nok khlaimani yagulo po o bwrui doga khulukliya haike tebo daud wngnani nangkha nok bisingo khoroksa chwla tongo hinui chopjak haike o bini kakini bwslano nuhunka bwslano nuhunui doga phiyogui akoi joto borok kuthum laika buma bufa tei nokni joto members rok tei bini bwtabo ah jorao phai sokpaikha omo kahai gao eba kheba parao kuno omo kahai allow kwrwi je kaijaknani swkang haike malaiui tongnani ah bagui borokni niyamo kwrwi wngma bai borok belai kheno tungflajak laikha haike manjakmani bagui hingke norok omo kahai rok no tamo sanani muchung comment section o thangui comment khlai salai di norokni opinion.